alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayk ilayyal masir. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrah, fa abawahu yunassiranihi aw yuhawwijanihi aw yumajjisanihi. Sadaqa Rasul, amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, wa akhussu bidzikri ajunan sè molja Kiai Abidi Wafi, S.Pd.I., ajunan sè molja Kiai Muhammad Siddiq, M.Pd.I., tor jhughân ajunan sè molja Kiai Adnan, hafidhahullahu wa ra'ahum. Sè abdhina jhughân amolja'aghi sadhâjâ para rabu, sadhâjâ sasambhâ'ân sè sami-sami alèngghi è pasemowan samangkèn ka'dinto. Sahibul hajah, sahibul farah, sè abhâbhunga malem mangkèn sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Motor kabidhân ngèrèng abdhina sareng para ajunan sadhâjâ samangkèn ka'dinto ngatorraghi dhâbu ator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dinto kalabân rasa syukur, alhamdulillahirabbil alamin. Sakadimma abdhina sareng para ajunan sadhâjâ samangkèn ka'dinto dhâggi' kèngèng maonah sareng hidayah, tor jhughân inayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa alèngghi tor jhughân alongghu kalabân sèpa' tor salpa' è pasemowan sè penno kalabân barokah ka'dinto. È ka'dinto dâlem tarèka acara Walimatul Aqiqah putra sè pertama dâri tarètan Muhammad Rifa sareng Uswatun Hasanah. Sakadimma putra èngghi ka'dinto ampon kaparèng asma sè sanget parjhughâ sè rofa'aghi Hilyatul Jinan, sè bhâdhi èpanggil rèsa arè'èpon kalabân sebbhudhân Hilya. Malar moghâ kalabân dikukuhkan otabâ kalabân èaqiqah na' poto ka'dinto sè kasebbhut èdhâddhiyâghi na' poto sè soleha, tor jhughân na' poto sè to'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân to'at dâ' ka bâbâ' bâbu' ghuru ratona, tor jhughân dhâddhi na'-kana' sè mukminah, sè soleha, tor jhughân muslimah sè soleha, sè nyennengngaghi dâ' ka rèng seppo duwâ'èpon. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam malar moghâ teptep kaator dâ' junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ sana' bhârâjâ'èpon, tor jhughân para sahabat, tor jhughân pangèkotèpon, sè ka'dimma beliau ampon ngastèngngaghi abdhina sareng para ajunan sadhâjâ minadh dhulumati ilan nur. Malar moghâ abdhina sadhâjâ ka'dinto mènangka ommat beliau kèngèng syafa'atul uzma fi yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ para rabu tor sadhâjâ sasambhâ'ân sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina malem mangkèn ka'dinto mènangka pamandu acara, parlo ka'dinto abdhina bhâdhi maos ajunan tatèngka sè bhâdhi lampa'aghi malem mangkèn ka'dinto. Sè ka'dimma tatèngka sè kapèsan ghi' ka'dinto pembukaan sè ka'dinto Sohibul Hajah nyo'on kaèhlasanèpon dâ' ajunan sè molja kaangghuy mokka' Kiai Muhammad Siddiq Ali, tor lalampa'an sè kapèng duwâ'èpon ghi' ka'dinto sambutan Sohibul Hajah sè hal ka'dinto bhâdhi ècèrbâ'âghi sareng ajunan sè molja Kiai Adnan Muhammad, tor tartèbèpon lalampa'an sè kapèng tello'èpon ghi' ka'dinto mau'izah hasanah sè hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwâghi sareng ajunan sè molja Kiai Abidi Wafi, S.Pd.I. Para lebâtaghi kalabân lalampa'an sè kapèng eppa'èpon, ghi ka'dinto pamaosan shalawatun Nabi sè bhâdhi èpimpin sareng Al-Banjari, ghi ka'dinto Barakatul Usman pimpinan Kiai Haji Waris. Tor lalampa'an sè saterrossèpon ghi ka'dinto penutup sè bhâdhi èssè'è kalabân pamaosan du'a. Sè hal ka'dinto bhâdhi èseppo sareng ajunan sè molja Kiai Abidi Wafi, S.Pd.I. Saka'dinto sakèrana ajunan tatèngkan sè bhâdhi lampa'aghi malem mangkèn ka'dinto, dâ' sadhâjâ sè ampon kacator asmaèpon abdhina ngatorè kalabân tertib. Namong sabellunna dhâri bhâdhân kaulâ nyo'on pangapora manabi bâdâ kalopatan tor jhughân kahèlapan. Tor jhughân mator sakalangkong atas panjhumorangan para ajunan sadhâjâ sè ampon alènggi malem mangkèn ka'dinto. Dhâri bhâdhân kaulâ, hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.